pani wyglądała? Jak już tak o tym rozmawiamy, to pani też się zmieniła. A skąd pani wie? Też z fotografii. Nie poznałam pani od razu. Ale pani zgrubła? Z jakiej fotografii? Z takiej, co ją mój mąż miał w kieszeni. Na sercu? Na jakim znowu sercu? To była tylna kieszeń. Nie musiała pani tak szukać zaraz po kieszeniach. Jak to nie musiałam? Przed praniem? A nie musiała pani zaraz przed pogrzebem prać. A kiedy? Przed pogrzebem nie zdążyłam, bo miałam na głowie pogrzeb. Nie poznałam pani od razu, bo teraz jest pani jeszcze grubsza niż na tym zdjęciu. Ma pani chyba 10 kilo nadwagi. Żal pani? Pani by chciała mieć chociaż 10 deko więcej. Bez opakowania. Teraz to ja już wiem, dlaczego pani je bez śmietany. Ja mogę jeść wszystko. Ja nie tyję, tak jak pani. A przydałoby się, proszę pani. Przydało. Chociażby, proszę pani, na te zmarszczki. Nie wiedziałam, że mój mąż lubił takie pomarszczone. A lubił, proszę panią, a lubił. Ale pani mąż coś nie za bardzo. Nie? To dlaczego się o mnie pojedynkował? To się pojedynkował. Mój mąż pojedynkował się z pani mężem, bo był o mnie zazdrosny. Na odwrót, proszę pani. To pani mąż pojedynkował się z moim mężem. Ciekawa jestem, dlaczego to pani mąż miałby się pojedynkować z moim. Bo był o mnie zazdrosny. Kto? A mój mąż. To mój... Jest. Mój mąż zazdrosny o pani? Jak? Mój mąż wcale nie był zazdrosny. Mój... Pani mąż wcale nie był zazdrosny o panią, tylko o mnie. Inaczej by się z moim mężem nie pojedynkował. To nie mój. To nie mój mąż. Pierdzieliłam. Mój mąż zazdrosny o panią? No pani chyba żartuje. I po tym żartuje dopiero rzucamy się. Nie. Tak! Tak? No. No już. No. To nie mój mąż pojedynkował się z pani mężem, tylko pani mąż pani. Litości! Drogie panie! Ta upiorna symetria jest nie do zniesienia. Chciałem oznajmić, że to ja pojedynkowałem się z pani mężem. To z jakiego powodu? Ot tak. Obopólna antypatia. A mój mąż to niby z kim? Nie wiem. Proszę się nie wtrącać do nie swoich spraw i przynieś mi szalotkę. A dla mnie pączka. Nie dosyć, że się pojedynkowali, to się jeszcze
Pozabijali. Mogli się pozabijać. Ale po co się od razu pojedynkować? A pani mówiła coś Tristanowi o Romeo? Uchowaj może, o co mnie pani posądza? To może pani mówiła coś do Romeo o Tristanie? No sama pani wie, że takich rzeczy mężowi się nie mówi. A do Tristana o Romeo też pani nie mówiła? A po co niby miałabym mówić o moim mężu? To chyba pani mówiła coś o Tristanie do Romeo. Ja? Skądże? Nie jestem głupsza od pani. No to skąd Tristan mógł znać Romea? A Romeo Tristana? Coś pani powiem. Jak Romeo nie mógł znać Tristana, A Tristan nie mógł znać Romea. stąd, że Tristan był moim mężem, A Romeo był moim mężem. ani Romeo nie wiedział, że pani się spotykała z Tristanem. A Tristan nie wiedział, że pani się spotykała z Romeo. To znaczy, że znali się skądinąd. Skąd? To jasne. Obaj mieli jeszcze jakąś trzecią. No i tam teraz jest. Za lampę tam widać. Co będę miał zaszczyt podać? Mamy pyszny tort czekoladowy ze śmietaną i bez śmietany, szarlotkę, pączki, Myśli pani, że to ona? Ona. A jak nie ona? Na pewno ona. Nie widzi pani, że jest w żałobie? No w żałobie, ale po kim? Po Tristanie i po Romeo. Po Romeo i po Tristanie? Tak, po nich obu. Ona była ich wspólną kochanką. Żebym chociaż mogła wiedzieć, jak ona wygląda. Na pewno jest ładniejsza od pani. Na pewno jest ładniejsza od pani. A to dlaczego? Bo jakby nie była ładniejsza, to pani mąż by się w niej nie zakochał. A pani mąż by się w niej zakochał, gdyby pani nie była odwilczysza. Nie wiem. Wie pani, Wie pani co, to oni się pojedynkowali tak o mi nią. się zdaje, że ona jest ładniejsza. A mi się zdaje, że ona jest ładniejsza od nas obu razem. Coś. No tak, a o kogo by się pojedynkowali? O nią. Nie o panią, ani nie o mnie. Żebym chociaż mogła wiedzieć, jak ona wygląda. No, chyba mam prawo wiedzieć, Chyba pani ma. jak ona wygląda. Każda wdowa ma prawo wiedzieć, z kim ją zdradzał jej mąż.
wie pani, Czegoś takiego to nie widziałam. żeby zakochać się w czymś takim? Paskuda! Ja nie wiem, co ci mężczyźni w niej widzieli. Ani ja. Chodźmy stąd, moja złocionka. To nie jest towarzystwo dla... To nie jest towarzystwo dla nas, nie. Oj, to nie jest albo ja, dziękuję. Czekajmy. Kelner, sprzątamy szybko. Muzyczka może oczywiście. Tak. Co? Nie wszystko dobrałeś jeszcze. Ale nie zdążę dwóch teraz. Spokojnie. To ci przypomina. Czego szukasz, Ania? Krzesełka normalnie postawić. Pamiętaj, żeby krzesła postawić. Masz czas, powolutku. Dobra. Normalnie przygotowujesz wszystko do drugiej części. No może potrwać. Dokąd on tam poszedł? Nie wiem. Wyszedł z lokalu. Keller, piwo. Słucham?